Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Aviron at taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan Aviron. Agtawa nak itan iti 70 kat 5. Naasamakmat ngagdengeg kadagiti drama yo iti YouTube. Ket naawisak amang ipatulod iti pakasarita. Irugik teg salaysay idi ka ubingak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Nana Biron diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Adtoy manang Wilma, ikan ka iti pakitsandam. Ha? Ni, nagadumot tinday ito ading ko. Katwan tati kayat ko, saan maawanan iti balunon dagiti anak mo, takaasi damat. Ha? Idi na minsan, tuyo kano ti balon da asidaan. Iso mabaindan amangan, kat di dakinan ti balon da. Anya ngay, nabisbisinan da. Gumatang ka iti medyo na imas basit abalbalunon da. Tadi mo kat ida pabalunon iti tuyo. Tamabainda amangan no kasta ti balon da. Anyakit din dagiti anak ko. Nakarartid. No dito'y balay, naimas dayta. Ikam iti kamatis, ayusan. Ngam syempre, manang, ubing da, kat di da kaya ti kasta. Imbag pa'y itlog. Unay lakit din dagiti anak ko. Mas daawakan ka, Adamat trabaho nila kay mo. Ngam, apay nga awan man laapulos ti makukwartamat. Uwan nga rod ading ko. Adda nga minbisyo nila kay ko. Ipangpangruna na ti arak. Hay, una yan. Ala, sana bale. Taipawpawitan ka mo't iti kwarta tunggal agsweldo Agyamanak, Veron. Kan agyamanak nagbakasyon ka. Tapno makita ka mo't. Wan manang, mailiwak kada kayo kadagiti anak mo. Iso analagip ko ti nagbakasyon. Arlene, ada regalo kan ka. Adoy Ha? Wow! Anya dayta, auntie? Sige, lukatam day tabaks. Wen, auntie? Wow! Sandal! Wow! Nagmayat! O sige, ipadas mo. Wen, auntie? Adayta, auntie! Umanay kanyat! Wen gaputa talaga aparakan ka dayta. Kan adamot iparakan ni Melvin nga ading mo. Adamot sapatos na. Ay! Thank you, auntie! Awan anyaman na, Arlene, kaanakan. Ipagbiron. Adda ka di kwartam dita. Umutangak man. Pausaram, At dala pangigatangak. Ipag. arak. Sana bali tapayadak tumait. Pasensya kan, tawan maipautang ko kan ka. Ingatangak iti sapatos dagiti anak yo. Iso nga awan maitad ko kan ka. Anya ka matan ipag. Utangak mat. Saan mo't alibre? Inikakon ni Manang Wilma iti pakitsandana. Iso akumpleto kayo itan iti abasto. Iso nga awan maitad ko kan ka. Anya ka matan. Agtrab-trabaho ka mo't. Ngamapay ang maawanan ka pa'y lang iti kwarta. Di munto pa'y maipay iti kasapulan dagiti anak mo. No awanak siguro amang tultulong kada kayo, jak lamon. Kakaasi dagiti anak yo. Jak mat imbaga at tumulong ka. Sakalpasan na, isingir mo pa Awan kat babain mo Nakakaasi ti kabsat ko ang makilablabada, ta iso pa'y titangdan na nga igatang na iti bagasyo. Ngamsi ka, day talag barbartak ter aramidam. Uston! Di kan sumana upay! Ay nabayaw, adaan kan iti pamilya, iso nga idjamon ti barkadam. Di kagdanag! Bayadak to amin nga ininted mo iti pamilyak. Saan nakakaskan ka iti panagpampanunot? Kat ti makunak, agbalbaliw ka kuman. Saan la ati pakaragsakam ti ammom a panunutan?
Nagbiit ti aldawan niya manang Wilma. Kaano laeng idiadda dagiti anak mo iti elementarya. Ita, naggraduardan iti kolehiyo. Wan nga rod ading ko. Kat gapo amin daytoy kan ka. Gapo iti kanayo na panangtultulong mo kadagiti anak ko. Saan ka pa yan anak ki asawa? Gapo ta impamay samon ti trabahom ije Manila. Ay na, talaga akastoy siguro ti gasat ko. Ti agbalin a single, iti agnanayon. Wan nga rod. No apay adi kameten na ki asawa. Awan mat ngamin ti oras ko iti boyfriend. Kan maysa, Domingo laang ti free time ko iti trabaho. Inakla makimisa, kalpasan na, agsubliak manan iti pagnanaadan mi, taglabaak kadagiti murang ko. Sayang mata saan ka anak ki asawa, ading ko. Ay namanang, kayat ko pa iti kastoy a single, ngam ti makatumpungak iti kas iti day di asawam, abartek. Di munda kamaten. Tanabayagan na pimusay. Pimusay gapo iti kanayo na panagbarbartek na. Wan nga rod. Ay, uwan gayam. Ada ginatgatang ko apasalubong ko kada kayo. Ada amin iti karton. Igkaya ba dagiti anak mo? Talukatan yun ti karton. Wan, ading ko. Anya ti makunam ita Melvin. Nakagraduar kan iti kursom. Nakaragdagsaka ko na auntie. Ket no awan kayo akatulungan ni nanang iti panagadalmi kini manang Arlene, nalabit. Saan kami pa nakalpas? Pagyamanak mo, tasinay saya at yun. Imo na nagraduar ni manang mo. Iso nga ita, mangup-opisinan. Sa ita, maadaan kan tumutan iti natalgad at trabaho. Wan auntie, agyaman kami iti adu atulong yo kada kami. Pakaragsakak unay kaanakan. Gaputa saan nyo asinayang titulong ko kada kayo. Umay kayon Veron. Melvin, anak ko. Sumango tayo ni itilamisaan. Intayon auntie, agay ayaban ni nanang. Sige kaanakan. Agselebrar tayo, gapu iti panaggraduar mo. Kasano manang Wilma, agsubli ako ni Manila. Agururayan ti trabaho ijay. Pagsubsubyan na kon ti amo mi. Sige, ading ko. Awan mat siguro ti pagparikutam, tanakalpas mo ni Melvin. Kat adamat ang trabaho ni Arlene. Wan, ading ko. Kat sika, agurnong kamatan para itibagim. Wan manang, awan pagdanagam kanya. Ay na. Nabanugak iti nagbalama trabaho dito nagdakkel abalay dagiti amo mi. Ay. Ni Arlene mat. Hello. Auntie Norma, inanang, awanan. Ha? Awanan? Anya nga awanan? Saan ka no arimrimwari ti silid na? Pinilit alinukatan ni Melvin ti Ridaw. Kat nakita na anak kaida ni nanang. Kat saanin nga umangangas. Anya? Diyak mo ti aramide, kanti. Sige, inton bigat. Agbiyahe aka mapandita. Da kayo pa ilaang ti makaamo iti bangkay ti inayo. Itata na itabo ng ti bangkay ti inayo. Naskan ngagsubli ako ni Manila. Sige auntie, agan anat kayo ijay Kat agyaman kami. Tasi ka tinaggastos para iti pan nakaitabon ti bangkay ni nanang. Wan, awan parikot iti dayta. Wan gaya man ti. Inton kalaysak, umay kayon to kuma Addan girlfriend mo? Nabayagan auntie. Kat ita, tadaan kamin iti natalgad at trabaho. Kaya't minti kalaysa. Ngam, saan pa yan natulag ti kalaysa mi? Sige, pakaamuan daktulat tangarod. Kayat ko ama imatangan ti kalaysam.
Ay, kasta gayam, auntie. Imbag pa'y nga roday di Auntie Wilma, ta impapaayam iti tulong. Ano ararigan? Sikan, tinang paadal ka dagiti anak na. Wen, Peter, kaanakan. Ay, auntie, unay kan. Di nakawagan ni ti Peter. Imbagak mo ton a Pinky, tiyawag mo kanya. Ay, wen gayam, nalipatak mo ton. Kat sige, auntie, nalawa dahi ti balay ko. Adabakan ti asilid dita first floor. Dita kanyag na Mang tedaklat ta iti abang ko. Kanagbayadak iti maaramat ko asilaw. Anya? Ay na, auntie. Saan nag-akaslaki ni kasinsin Arlene? Apagbayadan na kakit din iti abang. Ha? Ay na, auntie. Oray di mo imbaga kanyag na ita. Naamuaklat ta. Ta imbaga ni nanang. Ay, mas daawak man kadagita ang kakaanak kam. Mismo pa'y akabsat mo, tinada? Ngam, awan man lati asidakin ka ita, tabakit kan? Ay, anya nga rod. Talaga akasta. Ngam, oray kasinsin mo laang ni nanang ko. Ay, saan ka baybayan, auntie? Agnaed ka diti balay ko, aging kat ipupusay mo. Kadyak umanugot, iti kunam nga agnaed ka laangan iti home for the aged. Ay, diyak kaya ti kasta. Adda kami mo tapag naendam. Pinky. Ay na, auntie, ibagbagak lang tipod no. Saan ko nga almanin ti pensyon mo? Taamangan kat no day, tati pagarop ni kasinsin Arlene. Adda parlor ko, ngay matmatunak. Iso adyak ka sa pulang ti kwartam. Okay, nalawag ka di day ta, auntie? Naimbag ka pa, Pinky. Nasingpot ka. Yan! Magustuhan ti awag mo kanyak, auntie. Pinky! Ay na! Ay na, maray aawakan ka, kaanakan. Ay na! Kasta ti mayat, auntie. Agkatawa ka mit, Saan kat niya agsangit? Kat saan mo na panunutin da kasinsin Arlene? Tadagi jay, kwartam laeng ti kayat dakin ka, auntie. Itatabakit kan, ag-enjoy ka di iti biyag mo. Jack magustuhan ti panagnaed yu diti balay ni bakla kasinsin ko, auntie. Arlene. Apay, di mo kaya tagna di balay? Adamot sila da para kan ka Wait lang. Makibiyanga kiti saritaan nyo. Amom kasinsin, siya ti mismo anag ko na nga agnaed ti balay ko ni Auntie Veron. Diyak pagabangan. Tasik ka, nagnumaran nyo lang aruden ti kwartana, pagabangin nyo pa'y. Naskan nga agabang ngamin, adamot pensyon na pagabang na. Ayun! Lumalabas ang katotohanan. Gapo ka di tagpinpensyonan, kat pagabangan matan? Saan mo ka di amay libre ti pagyanan na? Total, sipot ubing kayo, isunti katulungan nyo iti amin na masapsapulyo. Nakaturpos kayo ka di iti panagadalyo, no saan agapukin kwa na, ha? Saan ka di nga umdas dayta anar-aramidan na? Tapno supapakan nyo matan? Nang runak at bakutan? Naala, husto daytan. Kastoy tim ako na Arlene. Ditoy ako ngagnaed. Naragrag sakak ditoy. Ken ti pag-abang ko kumaidya balayo. Igatang ko laangan iti maintenance ko. Nangag mo, kasinsin? Siyak, uray jak nagnumaran ti kwartana. Ken uray kasinsin na laan ni nanang. Awan parikot kanyak. Si dadaan na kamang tarabay kan kuana, iti pa nagbakit na. At da kami nga kakabsat amang tarabay kan kuana. Okay. Sige. Awanan ti makunak. Agpakadak nga rudan. Arlene, diyak kayat nga agiginura kayo nga agkakasinsin. Ti kayat ko, naragsak tayo amin.
Kababain dito nga naramid dyan, Auntie Biron. Apay dito kayo pa'y langag na Awan ti kababain iti dayto nga inaramid ko. Tagisayangak lang amen ti 2,500 nga abang ko iti sigod abalayo. Uray pagabangan na kanimanang Arlene Ijay. Tay sumtumot lang ti mga sikasukan ka. Anya? Kasla gururnong kayo matlang Kasinsin Melvin? Sorry Ngam naragsak dito yung balay ko ng Antiviron. Apay adiyo pa'y labaybay anyag na dito Gapo tada kami amis mo ti aking kabagyan kan kuana. Katsyak, saan nakadi akabagyan ng Antiviron? Auntie Biron, alaan yung dagiti kausyo. Tagsubli kayo ni balay. Awan agnad ita iji family house. Da kayo kumalatan. Ay, saanan, Melvin? Dito yaklatan. Diyak kaya tiag na iti sigod abalayo. Tag may saak ijay. Adamat anak may kinimanang Arlene Mangibaon kami itikat kadwayo ijay. Saanan, Melvin? Dito yaklatan. O sige. Nukastati ko na yo, ante. Awan mabalin ko. Agtuyin tigatas mo, auntie. Pinky, agyaman na kiti kinasaya at mo kanyak, Wen, auntie. Talaga amaasyanak ka. Ay, wen gayam. Alukuyag ti burita kakabsat ko. Ta dito'y latanyag na ed. Tapno da kadwa ta dito'y balay. Adda trabaho nanday jay. Isu asan arumba nga aggastos ka kinkwana. Pinky. Ita, ag-enjoy ka iti biyag mo, auntie. Agpasyar ka, mapan ka makimisa, kano sa dino ti kayat mo papanan. Agyaman nak. Ti mapinpinsyon mo, aramatin parakin ka, auntie. Saan da kami napanunutin? Kaputa damat panggadan mi. Agyaman nak, Pinky. Agyaman nak launay. Auntie, manganta yun. Naimasakit di day talutom, Mila ka anakan. Wine, auntie. Hep, hep, hep! Ang mga nunapagkanday talutom, Mila. Saan ang mabalin kin na auntie tinapgad? Nasamit, ken namantika. Gets mo? Amok imbagam nga rudan kanya. Okay, nasaya at meta di mo nalipatan. Sige, auntie, mangankan. Takalpasan na. Rumwar tayo kada ati Pinky. Ipashare da ka. Ay na, agyaman na kada kayo. Sapay la kung matasaan kayong agbaliw. Ni Apo Diyos, timang supapak, iti kinaanos yu kanyak. Kasta ti pakasaritaak, Mr. Lonely. Nalidayak, gaputa dagiti mismo akakaanakak, ket saan da maaramid kanyak, tikas iti panangasikaso da Pinky ken Mila. Ket gimura da paikit din, gaputaging gaita, agnanaed aklatta ije balay da Pinky. Alakastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Veron. Nana Veron, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at kaatao si Pudpay. Iso nga ita, nasupapakan ti kinasaya at mo idi, babaan kada Pinky ken Mila. Ket sapay kumamat, tasaan na nagumurgura da Arlene ken Melvin ken ka. Panunutan da kuma, ano awan ka anang tultulong kadakwada, saan da kuma anakalpas iti panagadalda. Nga ita, ket addaan da iti nasayaat a panagbiag. Isu ako nasken met nga agsubaddakan ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Veron at taga La Union. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.